Ngailut umtah viewers ho le subscriber ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule ka channel support nahin bol jom jing jeh uvin jong nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni nikho a hi thu poimo tah khat kahin sei ding ahin, hichu ipi ham itile, nadam thei nom a ahile, natahsa chung mun gup nasuhtheng ding ahi, ti hi kahin sei ding ahi. Hiche tahsa chung mun gup hi atamjo a mi hon nahsah mo a ana koi ji, suhtheng ding, asuhsah a suhtheng dinga jong ana gel ji lou mun khat chu ahin, hiche apoimona jeh chu ipi ham iti ahile, hoitah a isuhtheng lou uva ahile, itahsa chung uva hi natna bacteria ho ahung lutna dinga amaho hi kot hoitah khat ahi ti chu ihet ding uvin jong kahin sei be nom in ahi. Ahile tuhin hiche tahsa chung suhtheng jing ding mun gup ho chu ipi ham aban neicha in khat khat in hin sei tau hite. Akhatna chu hile, imitmul u hi aphatseh a isuhtheng jing u angaiyin ahi. Ajeh chu imitmul uva hi thao um ahin, hiche thao um lah a khu vut ahilouleh nen ho ahung beh dan teng ahile, imitche ho hung kai ji a, hichea kona chu bacteria ho hi hung umdoh ji ahin, hiche hi aphat achang hoitah a isuhtheng lou uva ahile, imit u hung na a, hichea kona chu imit lah a jong hi natna hi tampi tah hung um thei ahi. Hichu ipi ti suhtheng ding ham iti ahile, towel apun nem deh deh ho a khu, imit hi ol ol a kang kang a imitmul a hi thih ji ding, chule tui thengsah na hi imit hi khuhlhah ji angaiyin ahi. Anina chu ijahnui u hi isuhtheng jing u angaiyin ahi. Ajeh chu miching mithem hon aseina uva hin, ijahnui u ahom sung langa hi bacteria natna hit ho hi millions lang achenge ati uvin ahi. Hiche bacteria chu ipi ham itile Bacillus bacteria tin jong akihe in ahi. Amaho hin ijahnui a ulsa hung pot, chule thao ho hi aneh ji uva. Hichu isuhtheng lou teng uva ahile, jahnui namse ho hi hiche bacteria ho hin ahin semdoh ji ahi. Hichung chona chu ijahnui u hi isuhtheng lou teng uva ahile, avun le avun hi ahung kigotto jinga, chule ulsa ho hi ahung tam tenga, bacteria ahung tam tenga ahile, ijahnui ho hi hung sandoh ji a, hung thah ji ti jong aum jin, hichung chona chu ijahnui mul lah a hi thao ho ahung tam a chule ulsa ho hi ahung kitang dan tenga ahile, ijahnui a jong hung boldoh ji changthit tabang ho hi akinei nom jin ahi. Hijeh a chu jahnui hi aphatseh a isuhtheng u hi eiho dinga tahsa damtheina ahi. Athumna chu ilaimu u ahin, laimu hi ama hi chomcheh chu ahin, akikah lah a hi ulsa ho ahung lutna, chule nen ho ahung lutna, cells athi ho le thao ho hi ahung kikholkhom tenga ahile, bacteria natna hit ho a dinga jong hi in nomtah le chenna nomtah khat ahin semdoh ji ahin, hichea kona chu ilaimu thah chuteng le asung lang ho jong khu hung thah ji a infection jong um thei, chuteng le hung namse jong hung namse thei hijeh a chu, hiche hi hoitah a ikisuhtheng jing lou uva ahile, hichea kona chu natna jat chom chom jong ahin sem thei hijeh a chu, ilaimu ho hi cotton ho a hi hoitah a kang kang a isuhtheng sat sat ji u angaiyin ahi. Chule miching mithem hon aseina uva chun, ilaimu sung langa hin bacteria natna hit jat chom chom hi 2000 lang achenge ati uvin ahi. Hiche hi isuhtheng lou teng uva ahile, hung namse ji a, hichea kona chu lohso kiti ho jong hi hung kinei thei hijeh chun, ilaimu ho hi phatecha a isuhtheng u hi apoimo mama jingin ahi. Ilaimu u hoitah a isuhtheng lou teng uva ahile, navel stone, laimu a song um ahiloule omphalite kiti hi ahin semdoh thei ahi. Hichu ilaimu sunga ulsa toh nen toh thao ho hi ahung kikholkhom sot teng le song ahin semdoh a, hichea kona chu natna hung sosang thei jong um ahijeh a chu phatecha a chulai hi isuhtheng jing u apoimo ahi. Alina chu inahhom sung u hi hoitah a isuhtheng jing u angaiyin ahi. Ajeh chu inahhom sung langa nahmul chule nap kiti ho hin ipi na atoh u ham itile, amaho hin ichup langa hi huitheng hoitah a achelut theina dinga hi ichup huilong langa nenlut thei vut ho hi adal tan uva, hui hi asuthengto a panga filter abol ji u ahi. Chule hiche hi isuhtheng lou teng uva ahile, filter jong khu ahung nen sot teng ahile, tui hoitah a, a filter a asuhtheng thei lou banga hi, inahhom jong hi isuhtheng lou ahile, hui nen ho jong hi ichup langa jong hi lut thei. Chule hichu hung sot teng ahile, inahhom sunga nen le vut ho lah a chu bacteria natna ho hi ahung chen teng ahile, nah sung lang nat ho jong natna jat chom chom kinei a, jan imut teng le hai hahsat kiti ho jong hi kinei thei ahi jeh a chu, hiche hi hoitah a isuhtheng jing u angai in ahi. Inahhom sung hi isuhtheng lou teng ahile, jan imut teng le nah hai kiti ho aum nom in, chuteng le ilhuh langa hi hui theng hoitah a alut thei lou teng ahile, lungmot kiti ho jong hi akinei nom in ahi. Hichung chona chu diabetes natna nei ho a dinga hi immune system tahsa a natna galsattu a pangpa jong khu ahung lhahsam teng ahile, amaho a dinga jong hi natna hi hung sosang thei jong um ahi jeh a chu, nah sung suhtheng jing hi apha mama jing in ahi. Ipi ti suhtheng ding ham itile, pharmacy a kijoh Nycil khu nakichoh ding, chule anina a chu tuilum na-om ding, nanahhom sunga khu tuilum chu nathelut ji ding. Chule athumna a chu tui na-om ding, tui khu ahung sopa khu nalupu nakhu ding, chule nanahhom sung hi minute 2 le 3 hi tui khu alumpa khu nasemsah ji angai in ahi. Angana chu hile, ilei u hi aphat seh a isuhtheng jing u angai in ahi. Mi tamtah in ilei u hi thuseina le bu nehna maimai a iman uvin, inigel ji uvin ahi. Hinla ilei u hi bacteria natna hit ho a dinga jong in nomtah le chenna nomtah khat chu ana hi in ahi. Miching mithem ho, kholgilna nei ho in aseina uva chun, ilei uva hi microorganism chule bacteria natna hit ho hi 700 val, jat chom chom 700 val hi achenge ati uvin ahi. Hiche ho hi ihani ho hi ahung koh ahiloule, ilei u hi ahung koh teng ahile amaho hi ithigui lah a lut ji uva. Hichea kona chu amaho hin natna jat chom chom ahin semdoh ji u ahi. Hichu ipi ham itile, lungchang natna, chule diabetes natna, aban le chop lang natna kiti ho hi amaho hin ahin semdoh ji uva. Hichung chona chu tahsa a natna galsattu a pang immune system jong hi asuh lhahsam ji uva. Chule kamhu namsi jong hi ahin semdoh ji uva. Ithil nehna ilei ho jong hi amaho hin asuh lhahsam uva, chule ikam a hi ibu neh ho jong hi tui ji lou kiti ho jong hi aum nom ji in ahi. Chule kamhu namsi hi alhangpi a ilei isuhtheng lou ahile, ilei a kona hi bacteria natna ho ahung tam teng le chun hiche ho hi aum nom ji in ahi. Chule hiche lei hi ipi ti suhtheng ding ham itile, ama hi lei suhtheng, lei hitna a khu ni vei thum vei tabang hi ol ol a hit ji ding ahi. Ha hit lou ding, hichu ihit teng ahile yellow color ahiloule akang ho tabang hung potdoh ji intin, hiche ahung potdoh chu ipi ham itile bacteria ho ahi in, hiche hi jingkah jongle suhtheng ji ding, nilhah imut kon jongle hoitah a isuhtheng uva ahile immune system hi ama hin ahin suhhat ding. Hichung chona jong chu ikam a ibu neh jong hi hung tui intin, ikamhu namsi pa jong chu hung lhom intin, chule eima dinga jong tahsa damna tampi tah ahin sem thei hi jeh a chu ilei u hi phatecha a isuhtheng uva, iha u jong hi hoitah a inot jing u angai in ahi. Agupna chu hile, ikeng u hi aphat seh a isuhtheng jing u angai in ahi. Ajeh chu ikeng u hi itahsa a dinga foundation, abulpi tabang ahi in, ama hin tahsa tibah a weight agih ho jouse hi aniseh a apuh jing ahi jeh a chu, hiche hi phatea ingai poimo u angai in ahi. Hiche ikeng u suhtheng apoimona jeh chu ipi ham iti ahile, miching mithem hon aseina uva chun, ikeng uva hi gu hi 26 aum in, chule achang chang abang banga um joints ho hi 33 aum in, chule tendon muscles thajung ho hi 100 val jen aum e tin asei uvin ahi. Chule tahsa a natna jat chom chom hi ikenga konin jong hetthei in aum in ahi. Vetsahna a, mi hi alhangpi a kum 50 chunglam ahung hi tengle, akenga kona hi natna hi hetthei a um ahi. Kengto votvot jing kiti hin ipi avetsah em iti ahile, thisan chi hoilou, thisan lhasam ti hi avetsah in ahi. Chule akengto, keng lah hung san ahilouleh dang dehduh, kengto dang dehduh kiti hin thisan chi hoilou, ahilou ale lungchang lang natna jong anei e ti pa hi kengto a konin akihe thei in, chule keng pat jing kiti hin diabetes natna a kona um ti hi akihe thei in, chule kengto sa kiti hin thajung ho hi asi ahi, ithajung hoilou ti hi hetdoh thei in aum in ahi. Hichan geiya chu ikeng hi poimo ahi jeh a chu keng hi phatecha a isuhtheng jing u angai in ahi. Chule ikeng u hi isuhtheng lou teng uva ahile itobang boina um thei em iti ahile, ikeng hi hung pat thei, hichung chona jong ithajung ho jong hi hung se thei, chuteng le diabetes natna ho jong khohse thei, thisan jong hi blood circulation jong hi hoitah a chi hoilou thei ahi jeh a chu keng hi phatecha a isuhtheng ahile tahsa a dinga natna tampi tah jong hi asemdoh thei, asemhoi thei. Chujeh a chu miching mithem hon kengto a kona hi ipi natna um ham ti hi amaho hin ahetdoh thei jiu ahi. Ikeng u hi ipi ti isuhtheng ding u ham itile, mi tamtah in abolkhel chu ipi ham itile, keng hi twi ikhuh jiuva, kintah a ithih jiuva, chule lotion inuva ikichaisah jiu ahi. Chule mi kimkhat dihdih chun twi akhuh bolbol bol a, chule thih jong thih golou a, achichi na dinga kiche ji, hitia khu abol jiu ahi. Hinlah hiche chu keng adol tah a sop ding ahipon, keng hi isop ding ahile, sabon a hoitah a sop ding, ikeng jung kikah lah hi nui ji ding, chule itin kikah lah jong hi brush a potheng ji ding, chujou teng le hin pon a phatecha a ikeng jung kikah lah hi thih got setset ji ding, chujou teng le chun lotion ho nu thei ahi. Anina a chu ahile, twilum om ding, twilum le chi a ikeng hi khatvei vei hi di ji angai in ahi. Hiche hin blood circulation ho hi thisan achi hoisah a, chule tahsa a natna jat chom chom jong hi avendoh thei, thajung nat ho jong hi aven thei ahin, twisa a ikeng idi jou teng ahile, ikeng kikah lah hi pon a hoitah a thih got ji ding, got setset na ikeng hi koi ji ding ahi. Ajeh chu niseh a iche le ivale teng le hin, ikeng a hin nen tampi tah adih a, ikeng jung kikah lah hi nen ho hi um ji ahi, hichea kona chu bacteria natna ho jong hi um ji ahin, hiche hi isuhtheng lou teng le keng jung kikah lah hung pat thei, hichea kona chu diabetes natna nei ho dinga jong, a diabetes natna jong hi hung sangdoh thei ahi jeh a chu, ikeng u hi phatecha a theng setset na ikoi uva isuhtheng jing u hi eiho dinga tahsa damtheina ahi ti jou chu iseibe nom u ahi. Achaina tahsa damtheina dinga tips khat kaseinom chu ahile, ihanot nau hi hapta khat le khatvei vei tobang hi baking soda le twi ihal jiuva, hanotna hi chomkhat idi jiu angai in ahi. Baking soda aumlou ahi jongle, twisa khu om so ding, alah a chi lhah ding, hiche khu minute 5 tobang hi i toothbrush ho khu idi jiu angai in ahi. Ajeh chu ha inot chai teng le i toothbrush ikoi teng le khun, hiche hanotna a khu natna hi bacteria tampi tah ana um ji, hiche chu ha ikinot kit teng le kamsung nat, hanin nat kiti ho jong hi kinei thei ji ahi jeh a chu, i toothbrush u jong hi isuhtheng jing u angai in, hichung chona chu toothbrush hi hanotna khat hi lha 3 jou phat le hin khel ji angai in, kimkhat nin hanotna jong hi sotpi tahtah imang ji uvin, hiche khu a guarantee khu lha 3 guarantee ahi jeh a chu, lha 3 jou phat le athah iman jiu pa khun eiho a dinga tahsa damtheina eipeh u ahi. Hichan chu tips isei thei u hintin, video achaichan gei hin ve ho jouse nabonchau chunga kakipah in, na umna mun cheh uva damsel tauvin.